Skuffi nummer 3-mut periaratta talerperlermattunut noqiaaniittoq. Ukua imarivai sukujuppassuit foundationit, øjenskyggit, ataat single shadowit, produktit atorpiartanngisakka uunga tunuanut tamaat atuupput. Taava ukua basketiaqqat, ukua Jyskimi pisiarinikuuakka 7 kroneqarpoq ataaseq, 6,95, 6,99, 7 kroner. Ja. Taava taamannak una organisereqqavara immikkoortilluarnerussagikkit suunersut kisianni perfektiminngillat suli uanga isumannik kisianni maannaasimut ajoruteqanngillat. Tunorlerpaanittut aallarteriaratta una ukua imarivai. Taava siullermik tigisinnaasara una Beauty Boximinngaanniit Look Fantasticimi pisarinikuuara. Douce taama taasarunarpaat Freematic Eyeshadow Duo. Qalipaatit ukua marluk. Kately 10 Lead. Atornikuugalakka suli taakkua. Utaqqipajaarakku øjenskygge palette, magnetinut ileeraaviisinnaasoq. Aajuku taakku qalipaatit. Aajuku. Qaqugunerpoq atullarumaarpakka. Taava aana una allaat øjenskygge, Spectrum of Stars Eyeshadow. Una isikkoqarpoq. Qalipaataa tungujortuinnaanani pinkingaasalluni nalilaavoq. Duochromitut taasagaa taakku. Atornikuuara kusanartorujuuvoq. Setting sprayerlugu kusanarnerujuuvoq qalipaataa ersarinerullugu. Taava una eyeliner MAC-imutut allaqqavoq kisianni MAC-iviinngilaq. Misilittutut qinitiginikuusara taamani AliExpressinngikkuni arlaat taakkua akikitsut. Kisianni Halloweenini arlaannik atortarakku paariinnarpara. Pinnersaativiinngitsunik pisinikuuvunga. Taava kisianni pitsaanerpaajunngillat amiimut peqqinnissaq pillugu, taava siunnersuutiginngilara uanga taakkuninnga pisertussasut. Taava aana una Halloweenini arlaannik atortagara imaluunniit ulluinnarni arlaannik makeup tutorialsinut atornikuusara mascara tungujortoq. Matasimi pisiarinikuusara. Taava una Beauty Boximinngaanniit tikittuarutiginikuusara pinkingaasattoq eyeliner. Taava una eyeliner Cool Cuffs pisiarinikuusara qangalilaarli. Tungujortuuvoq. Ukua pinnersaat atorpiarneq ajorput. Taava ASOS-imi qinitiginikuusara NYX-iminngaanniit Tinted Brow Mascara kisianni uani tarpallaarpoq. Kisianni suli paarivara misilerarusukkakkit qalipaataa tulluutinngikkaluartulluunniit uani. Taava aana una Cuffsiminngaanniit Ilulissani juleferiarluta pisiarinikuusara eyeliner tungujortutaartoq. Kisianni uani kameramut ersippallaarunanngilaq. Kisianni tungujortutaartuuvoq. Atorpiartanngilara una nuuttarmat. Soorlu aamma una aamma nuuttarpoq, aamma Ilulissani pisiarinikuugunarpara. Atorpiarneq ajukkakka. Taava eyeliner qernertoq qangarujullu pigivara, eqqaamanngilara suminngaanniit piginerlunga. Immaqa arlaat Beauty Boxi arlaat immaqa qernertuuvoq. Atortorujuunikuuara takusinnaasartugut, kisianni maanna atorpallaarneq ajorpara. Taava ukua sinneri tweezerit, taavalu una spoolie. Taava una tullia, basketip tullia. Una aamma Beauty Boximinngaanniit tikinnikuuvoq Nude by Nature bronzeri. Misilinnikuunngilara suli. Kisianni misilissavara qaqugunerpaaq. Taava una qinitiginikuusara, linkia taanna iliumaarpara. Qama Kate Shoppigunarpoq. Wet n Wildiminngaanniit pressed powder atortorujuunikuuara. Immaqa pinnersaatini atornerpaaq soorlu naqqa ersitsilernikuusami siullerpaaq. Una. Taava ASOS-imi tuunaasi aserorteerutiginikuusara ataaseq highlighteri NYX Duo Chromatic Illuminating Powder Highlighter Snow Rose. Ukioq kingulleq aasaq atortorujuunikuuara pinkiuvoq. Pinkitut reflekteererput. Aamma aana Beauty Boximi tikittuarutiginikuusara øjenskygge aatsaannguaq takutitamma uuma mærkeqatai. Highlighteriuvoq, suli atornikuunngilara kisianni kusanartorujuuvoq. Takuinnarlugu. Taava uani singersaatini NYX-iminngaanniit ASOS-imi qinitiginikuusara atornerpaaq ilaanniinnikuusoq kisianni Maanna immaqa kiit marluk pingasut qaangiupput taarigikkulu. Atorpallaartanngilara maanna. Ja, iluarisorujunikuuara. Taava maani Matasimi pisiarinikuusara Rimmel London Natural Bronzer Sun Glow. Aasakkut tulluunneruvoq una paleqqalaarlunga maanna qarseriartornini, palernera tammariartornerani tulluuppallaanngilaq, taamaammat uaniippoq maanna. Taava maanna una. Siullertigisinnaasara aamma Beauty Boximinngaanniit tikitserussiinikuusara Illamasquaminngaanniit. Illamasqua mærke iluarineqartorujuuvoq, qanoq isaasalerlunga annertulaartorujuulluni. Taava una Gel Sculpt Silhouette, imaattuuvoq. Bronzerisassooq. Aamma atorpallaarnerpara sungiusimannginnakkit uanga taamannak bronzersallugu. Kisianni sungiusarpunga suli. Taava ja, ASOS-iminngaanniit qinitiginikuusara The Ordinary taamani saqqummeqqammermat ASOS-imi torragersoraarlunga qinitiginikuuara una High Spreadable Fluid Primer. Ja, atornikuuara. Kisianni favoritterinngilara aamma. Kisianni suli paarivara atorluarusukkakku asilinarsuaq pisiarerusunnginnakku. Taava una Beauty Boximinngaanneerunarpoq aamma. Beauty Boximi tikitserutit ikalaartorujuuvoq pinnersaatit akilerisimapput. Primeriuvoq aamma imannak favoriterinngilara primi taamannak. Kisianni ja, aamma atortarpara ilaanni. Aasaanerusut atortarpara ukiaavallaanngitsoq. Taava una Fenty-minngaanneersoq foundation. Qalipaataa uani tulluunngilaq qarseraangama, kisianni paleqqagaangama matchertarpoq. Facebookiminngaanniit pisiarinikuusara, nalunngisama tuniniaraa taava pisiarivara. Suli sungiusarniarsarivara qanoq atussanerlunga foundation. Sunaluunniit foundation kisianni ingammik imaattoq festiusut. Water based. Taanna foundation sivisoorujussuarmik, ja, pigivara sivisuulaartorujummik. Ingitassaannaagunarporluunniit maanna, ja, ingitsavara. Una iluarisorujunikuuara kisianni soorunami amera panermat tulluuppallaanngilaq imannak, kisianni annikitsunnguamik atorlugu iluarisarnikooqaara. Yes. Taava sinaaniittut periaritsigit, nujarmi uaniippoq. Nujakka aaqqittuniaraangakkit pinnersaraangama uaniittavaannarput. Taava una Rimmel Londonimiit Match Perfection Silky Loose Face Powder. ASOS-imi aamma pisiarinikuuara misilikkusullugu. Favoriterinngilara kisianni suli uaniippoq. Ilaanni atortarakku. Taava foundation aamma alla. Foundationertarnanga foundationik ikalaartorujuupput kisianni misileraaneq. Taavali, ja, misileraaneq. Illit aamma ilikkarusullunga qanoq ilillunga foundation uannut tulluutsitsisinnaanerlugu. Una Max Factoriminngaanneerpoq Lasting Performance Long Lasting Makeup Foundation. Ja. Suli misilerarpoq. Qangali immaqa ukiut kingulliit pisiarigaluarpara kisianni suli misileraarujoorpunga. Aamma tuaviorutiginngilakka imannak pinnersarnerujuusinnaasariaqaginnama aamma pinngornerusinnaagama. Taava una LA Girl Pro BB Cream aamma taarpallaarpoq uannut maanna kisianni paleqqagaangama aeqqipput kisianni aamma imannak, ja, foundation BB Cream, ja, uani assigiippoq. Taava Wet n Wildiminngaanneersoq qanittumi pisiara una. Uani ingasalaarpoq. Peqqutigalugu amera atsersorusunut ajorakku taamarsuaq oqaatigisaqattaarneralu foundation uanga sungiusimanngilakka. Kisianni suli misilerarpara. Taava ungasaara nunooriarutta. Aajuku taamari tunniunnikuusagisut. Ilumut misilinngilakka taakku oqaatigineratut aatsaannguaq taakkua MAC Magnetic palettimik pitaarima init iliumaarpakka ilumut. Kisianni atterlugit swatcherakkit kusanaqaat taamaammat qujanarujorujorujussuaq qujaqaanga taamani tunisinnaagama. Taava una Concrete Minerals taanna eqquvi qaavanit ikan øjenskygge allat katitallappakka. Taava una Electric Primeriuvoq, eyeshadow primer. Taanna imannak isikkoqarpoq. Qillalaartiilaarpoq atortorujuunikuuara aana uani. Kisianni maanna atorpallaarnerpara. Kiinaa. Taava aana Rimmel Londoniminngaanniit Lasting Finish 25 Hours with Comfort Serum aamma taarpallaarunarpoq. Pinkiinerulaarlunilu. Kisianni pigivara. Taava uani foundationip pigisanni iluarinerpaasara Rainforest of the Sea Water Foundation. Foundationerniaraangama unorniginartinnerusarpara. Amera panerami taava una water foundation illuni. Ukua marluupput. Aserorluni tikinnikuugami. Taava aamma tikitteerutigeqqikkakku taarsiit aamma asereqqasoq. Kisianni uaniitippakka ingeqqugaluarpaat kisianni uanga isumanni inginnarusunnginnakkit aamma tungujortoq qalipaataamik kusanarnermut. Kisianni una presserlugu aaqqippara. Una aaqqitatsaanngikkaluarpoq. Kisianni suli ipparivara. Isikkoqarpoq. Qaamanera ersilerpianngikkaluarpoq. Taava aajuna uani Dose of Coloriminngaanneersoq aamma alla. Kisianni una aserornikuunngilaq. Sky's the Limit-imik ateqarpoq. Una taanna isikkoqarluni tutorialisileernikuuvunga taakku atorlugit tamaasa. Linkia ataani iliumaarpara. Taava aajuna sinneri tamarmi ColourPopimi. ColourPopimi qininikuugama misileqarusullugu ColourPop sunaanersoq. Aajuna uani Pressed Powder Shadowi atia allaqqanngilaq. Qaamanngilara kisianni kusanartorujuuvoq. Duochromisaalluni qorsorpalingajaasalluni kisianni aamma una qalipaat qanoq taasarnerpaat. Taupe. Taakku siullertut tigusinnaasakka aajuna uani Jelly Much Eyeshadow taamani ateqarput. Qalipaat assigiinngitsut tallimat pigivakka. Qalipaat siulleq aana Ventura-mik atilik, qaqortoq kisianni lillamik reflekteertartoq. Taava aajuna uani Bungalow tungujortoq, tungujortoq qaamasoq. Taava aajuna uani Half Moon-i. Aappalingaasattoq kisianni lillaasaalluni. Aajuna uani Warm and Floral, taanna orangeaalluni, orangeaaneruvoq. Taava aajuna uani Short Circuit, taanna orangeaalluni qertuullunilu, qertoq slash brun chokolaadesoq. Kisianni akilerisimallutik. Sulilu aamma atugilakka taakku misileqartariaqarpakka iluamik. Taava uani Super Shock Eyeshadow una Ultra Glitterivoq Birthday Wish. Ilaa aserilaarlutik tikinnikuupput kisianni soorlu pressilaaraanni naqittalaaraanni ataatsimut oqqilertarput. Taava aajuna uani Let Me Pass orangeeqqillalaartartalik. Taanna eqqarsarlunga qinnutigivara ukiariartulernerani soorlu Halloweenerrasaakkunni tulluutsillugu pitaarivoq. Suli atunngilara pinnersarlunga. Taava una No Promises aappaliisattoq, burgundy kajiisattoq. Kusanartorujuuvoq. Suli atunngilakka uku tamaasa, taamaallaat suartiinnarnikuuakka. Taava aajuna uani Running Through the Six tungujortoq. Qaamaasoq. Qorsorpalingajaasattoq. Taamaani tungujortoq qaamaneq Snapdragoni. Aatsaannguarmi takusatsinni qaamaneq. Taava aajuna Dance Party. Lilla qillalaartortalik, lillataartoq. Taava kingulleq Bounce. Taanna aamma qalipaat qillalaartortaqarpoq assigiinngitsunik iluamik erserpianngilaq. Kisianni kusanartorujuuvoq. Ja, taava skuffi aajuna uani tamarmi piareerpoq, taamani isikkoqarpoq una skuffi nummer 3. Qujanaq isiginnaaravit, likeriuk, subscriberina, delerusukkukkit, kammalaatitit subscribeqqunik. Tulliani takuss.